teman-teman, hari ini kita mau upgrade RAM daripada laptop Lenovo ya, Lenovo 330S. Kita cek dulu ya RAM sebelumnya yang tersedia, yaitu klik kanan ini di PC, properties klik. Nah ini RAM-nya yang sekarang adalah 8. Nah, kita nanti mau upgrade RAM ini, tonton channel ini terus, jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe kawan-kawan. Terima kasih. Barang-barang yang disiapkan RAM ini bro, bank, pembuka. Nah, kita buka laptopnya, mari kita mulai. Ya, kita buka bank. Download ya. Pastikan semua sudah terbuka. Oke, kita gunakan ini untuk buka dari ujung. Seperti itu. Gunanya alat ini. Kalau nggak ada alat ini boleh pakai apa sesuatu yang tipis untuk mendorong. Nah ini dalamannya ya. Sebelum kita memulai apapun, support dulu power supply-nya. Ini baterainya. Untuk shot ya, baterainya sudah dicopot, RAM-nya dari belakang.
Oke, ini RAM-nya kita ganti dengan yang baru tadi. Lihat cowoknya kebalik, sorry. Masukkan, dorong, klak. Itu saja, kawan-kawan. Kita harus bersihin dulu dengan kuah segar. Nah, sudah. Kalau kita bongkar laptop, sekalian bersihkan ini. Tapi ini kondisinya masih bersih karena baru beberapa waktu lalu saya bongkar juga untuk cek model RAM-nya yang dipakai. Kita pasang covernya ini. Ini bersihin dulu. Pasang. Ya, good. Cek semua 2, 3 simbolnya. Kalau udah baut ini udah tanda-tandanya. Sekarang kita pasang power supply. Itu dengan ini dorong ke dalam. Sudah selesai. Kita pasang kembali. Kuatkan kembali. Gampang banget, jadi kalian bisa lakukan sendiri di rumah. Menggunakan obeng,
putar. Pastikan kencang semua baut-baut yang kita pasang. Sudah selesai. Mari kita buka. Terus dulu. Keluar. Ya. Kita redupkan dikit. Gram lama. Ayo dulu. Nah, kita klik di PC, klik kanan. Kita klik properti. Nah, sekarang kita sudah melihat RAM-nya menjadi 20 GB ya. Awalnya 8 GB, sekarang menjadi 20 GB. Laptop ini di internal memiliki RAM 4 GB dan slot yang tadi terpasang itu 4 GB. Slot 4 GB itu kita ganti jadi 16, jadi total RAM yang ada di laptop ini menjadi 20 GB. Itu rekan-rekan dulu dari saya. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe. Sampai ketemu di video-video saya selanjutnya. Terima kasih.